Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Boythalangso Municipal Board Chairman Chandra Singh Ronghang pen men sing teron kachi chakasai claim pipedat. West Karbi Anglong arlutami kaching thorahin paprang dunang jipu pen along taon pangdak ponlo laso along Boythalangso tami surihinira krainer kepaning kansi taon long ponlo. Lapen Boythalangso Municipal Board Chairman laki Chandra Singh Ronghang aphansi pek ponlo. Boythalangso taon long det pen ason kaching thora saita claim lo lapen keter ki ui ahor mutami ong bomlo laso api keter ki ui ke warnang jiadim along rilo laso api hong kramen sing teron atum along le along ke waradim long lo hadaksi keter ki ui hormu warlo la keter ki ui hormu ke waradim along le alar long le compensation pipo lapente boundary wall tami silam pipon populo ningkan ke thom pardet api non puanta silam pipedat lo lapen la soajok halada keter ki ui ke waradim along non damamatsi un edat lo mensing teron alangli Chandra Singh Ronghang aphan aphong tuning ridam lo lapen ke dama hot ke chingki bomlo chingwai bomlo pusi than pensi aningkan pardet apit lapen chingki dam detsi kachi chakasai ki claim ji aphan matha thi lapen mensing teron along ta dam pen chingki chingwai dam de datlo lasi non irui mate 1 week angbong jongsi Chandra Singh Ronghang pen kachi chaka teng pen claim vek nang ji lapen te mensing teron along chingki dam nang ji jong si claim kledet lapen dam di pulote lo aron tam claim nang kokpo lapen akang tu yang deng antami pale nang kokpo pasi mensing teron pen pachini pon Berthol pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News apana news kelang abang puang pitumhan mili kardom pajir kardom mili bangso alive mate bangso birta ke banang ko kalam the bang la puin lo Boythalangso Municipal Board a chairman Chandra Singh Ronghang alangli nili tumaphan 2020 aningkan pen nili tumalong le along Boythalangso a town keter ke air ahor muan nili tumalong le along alangli nang warlo labangso nang ke war hut alangli tum nangchi chak tikang lo lasom lo je nangli tumalong le adang thiku nang ne asap so bagan tame ladak nili tum chingwai chingsai po boundary wall nang bunai pipo lapen ke laso akithu akiui angnim pawida je phanta nilitum a medicine mate adwai wan po lason si alangli aningkan son nang chichak bom amat non pu anta alangli nang claim pipe dalo labang so long le nilitum dak chiri kep along le do nona bangke ladak adungarai chekachu thum dam ji phanta nilitum ke dam ji dam unde angnim tan piklapen angton sisa saise lo non lason sida sodim cheplang no lasi na Boythalangso Municipal Board a chairman abang Chandra Singh Ronghang alangli yongsi la biru yang bong yongsi labang solong le aputha la keter ke war aputha alangli nang chingwai we nang chingsai se putang mote lo aron sita dam nang kokpo pusini li tuma hin pena bangke non laso news mate so pachi thang a birta long pen nang pachini nang koklo nilitum kachoning rige ke chengsi 2020 aningkan chingwai lo potho 21 aningkan ta alang liphan chuning ridam lo adim sa ur bom lo lapen adim ang kang the bom lo pusi alang liphan chuning riam lo alang linang chaklo choklo nilitum chingwai bom lo lapen 22 aningkan ta alang ahuta alang lilong nitum dam lo chingki ji than lo alang lipulo hamden sab divion BJP president pen nilitum chingwai bom lo klempo oson sinang chak bom lapen 23 aningkanta pulo o radib Ronghang pensi nilitum chingki ji than bom apo chok pola sonsi alang li pu bom amat alang li la sonang chak bom si nili West Karbi Anglong BJP president sar radib Ronghang along ni office along an satgang office along an li dam lo hadak chingki ji thanam lo apo sar Chandra Singh Ronghang Boythalangso Municipal Board a chairman bang lipan apong nang pachobai lasi laso saya bangke koson si ke chok jima puri li ada cho arjuam sarahan mat jadi Ronghang sar bang danang pulo ente nang lipine alo ki pitang dolo ma chairman apang pulo abelang sar tonte nang litum alo pira chingwa chingsai tha
si alotanon thonam lo nili tu chuning ria lo ta lang li phan pilo non chuning ria lo pidat anta nili tu ma phan nanta lam ithita na chingwa je phan bang vi aso puthak si nili tum ta ningdu lo alang li inut municipal board a chairman nili tum phan pa na chubai phuke kacho baya puthaka bangke alang di don prajin pen iruyang bang nang chingwa vi putang lo te kacho baya puthak tapen ke la long le philang pa hino puthak ke aron du ko pot aron along sita nilitung dam nang kok popusi la Karbi Anglong kachari mate BJP tim Karbi Anglong BJP ke claim bang pu bang pi tumanta nili chuning rilo je la sona bunit akachu bayar na munit phan mangke Karbi Anglong BJP la tim atu nalitung lang ponang ji pusi nilihin kan ke na pachini kiso det ajit tiso abaha hema sora tumpen akirap kachohang pon lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke paro panjan saret rong piero maker hemari tiso lapen apai kacheteron pi asopo ajit tiso alang litum hem arit kachilang iji aphan pupen apu apai aphan chi okangsi bengalore dalong chongda damlo kopai kelang no ajok kam claim bo mahut kiso det pena jok non kiso kachilang ji aphan anta tangka kaduria jok kasik sak thek tiklo pusi apia po tumpen nang pachini dun lapen ke Karbi Anglong tim Karbi Anglong ke japon CM Dr Tuliram rong hanga phan satami nang ravek thapata kachuning ri pedopon lapen local MSC Pavitra rong pi aphanta chuning report lasi kiso det ajit tiso aphan kiso kachilang ji aphan lapen hem an kachiwan ji aphat nang ravek thapata hemari tiso pen Karbi Anglong along ke theki dinga tumaphan chuning report lapen ning ke mepen kirab dunji ning ke hang atum do pulote la abera long a number account number 38682195 IFSC code SBIN 0009405 lapen phone pay number 9365134811 along humri iktami एक लो ते कुपी के सोना जे किसो दे पता ini bong dak pen hem ken ke chongda dam tan hini dolo naso ke chongda dam tame inang an chongda lo la pen tangka ta sabu dolo tame kidam tang tikloyon ni jan pom pen kiso chelong lo tame latu tangka long mejibon pu pen ma tha pen jong ge so tangka anta kiso chelang lo oh tame api ong kiso pat ong jo ni nona bang ke la so ke chelang pen tangka anta iglap nona bang ke avidet lo tangka anta nona bang ke tongte achithe ke bang war wan belo kire ni phan bang ke sak do si noni tum bang ke he dak pen dam si chating thum nang po hem an chewani phan ta thì non bang ke ni lihin pen nang tum phan media khoi long pen nang ke pachini lam the ke che lo ni tum tim Karbi Anglong em tu ram ha la pen apa amor sing tisu la pen ni tum ni li polisi Pavitra rong pi la pen all tim Karbi Anglong tum han stami kaso kisu abang phu aphan dak em an kachiwan dia phan nang cerap nang citun tha lapen nang cerap pun tha pusini di juniri lo nani men sono ini men Robinson tiso nali rong men ke ni rong men dak lop panjan tat rong piro pi pom men ya nili po men la ke himari tiso lapen nili pa men ke kaci teronti West Karbi Anglong Building and Other Construction Workers Union atumpen methangsa hem kikim pangchengpon West Karbi Anglong Sadgaon Hitia Dungalong Mati Jonga Chikloni Phaingko Rener Kebani West Karbi Anglong Building and Other Construction Workers Union atumpen methangsa hem kikim ponchi aphan nujok parjaponlo West Karbi Anglong Building and Other Construction Workers Union asong amhang pathek detpen
Api alang litum pen chingwai ching sai pon si piniput hot West Karbi Anglong Central Committee asahem kikim pangcheng ponji aphan chisik pon si pinipen kim pangcheng pon lo jai mekalong ada por bhai ke apon malom pen sahem anujok ki e ponji aphan hong hari aron pen claim pon si West Karbi Anglong Central Committee amaipu jogot tiso lapen arisang ho tumahin pen nujok pi ingthor pon pen parjak pon laso api tikadar mati saya dak ke anatum penta ko sonsi West Karbi Anglong aro sai ki claim kidam nang jima pothak than pachini pon West Karbi Anglong aradatum attokano ke do atum setami building and other construction workers union asongolong nang cherap nang chitudun vek nang jipusi West Karbi Anglong building and other construction workers union amai phu jogot tiso lapen arisang ho atum pen tuning report Bangso jai mekalong West Karbi Anglong building and other construction workers union amaipu jogot tiso kong chunbang bikram kro dun maipi pinky patorpi bidi sir dhonison kramsa corporate members atum lapen tikadar atum chetong don pen jai mek mission pen pechun pon Barthoban Priyanka Balmiki Karbi Anglong news Jogotiso, mali that building and other construction worker union maipu West Karbi Anglong district committee lo Basta nilitum pini dak kacipang room ba kang ninang kok kido nang kok ate tikadar mit pusin nilitum patik lo naben ge ni jokta ke sompon aso tikadar mit along amai pilo kitchen alam the bang ke lalo nilitum choklem chudam bahera pen ang tan pen kewa tum du se halai ang tan pen kewa atum phan kang sir kang chap nai kelang du nai kelang cari du nai la penili tum phan nang chingki ke nai jathan the pen ba komane athikadar tum ba contractor tum sitame lason munit chuan po nili tum phan thang information abe pin pen ili tum Karbi Anglong along labangso solu suda tumon bangala lo kedam tang sitame dulu karju long ba ke thegalong sitame laso ke thegalong ba aputha alam the bangala lo je ili tum adim aklong along bang bahira pen bang pang tan pen laso kam nang choklem nang chudam po laso choklem chudam pen ili tumge chethegonde ili tumge chichini nunde mesenji mene lason se kadu abeta chimatha sita laso ke mesenji ka chimatha along bang ili tum kahinu dun kilos dun du kilos dun ke lalo komane hem ke solo so dadu komane hem ke sopin so dadu komane hem ke solo so inu bidiang ko lason dadu hala choklem chudam tum bang ke bahera pen angtan pen ke bang tum bang ke tha chini lo dak nongno kibiti kang bangke la ilitum akar biak khai tum ba ilitum dak West Karbi Anglong district committee ilitum amuni datum si akisung dolo kiduk kila ke lahai hanlo la se lahai kelang cari dun nangi la pen ke aku bahera pen madule contractor bang pusitabe ba jikuno kam nang choklem pusitame nilitum malong nang chingki nang chithan nangi la pen ki claim abang pusita claim pi pami nang po pini nilitum pini ke nujok ke som ingdeng silo district committee office kikim pini nujok ke som lo la pen ingdeng si bangke la tikadar mit la pasoni bet nilitum bangke na soni betak sih kecing mai pada pon po oi kalang semet hang bangke la lo ilitum kadu kaweta la labor card po bang bonaya nang po adu kaweta sita me la labor card po bang dak nilitum office dolo la pen nilitum amoni datum dadu committee tum nilitum contact number dadolo dang nang che contact lo pote nilitum long na humri lo pote copy manali akisung sita mela labor card jong se banani pote nilitum ta akisung ba garab don thekhe daji alang litum tang poisa choklem chudam adim ta nilitum humri pidam thekhe dapu humri pidam pen pusita nilitum information abe pin pen pote nilitum da dam dai lalo he labang ke nilitum lalo alang litum lason lebar tum phanle chewan pusita hala lebar phanda ବ୍ୟବହାର ta misa nai la pen pualang li lebar tum sita me midun sen nang proclaim dun pame nang po lalo chilang nun chat nai la hello he nili tum long ke tum chu ke dam tang pai taring ko ratrok si nili tum mahang pathe sahem bang nang tum nalo banai konji dak nili tum la sagyong ib atheng no malo dak masih dulu wararai lo ni tum office bang tapi yang itu mau main long itu mau marah pasti pini